HBD. Yan o. Lakas mo. Wait, kanta muna. Iyan, wag mo siyang palaruan pag di kumanta. Happy birthday is... Still tayo. Ay, dalawa tayong birthday. O, kanta na ikaw. Birthday to you. Still tayo. Opo, is dalawa. Opo. Birthday. To you. Love, isa, love, isa. Abo. Smile tayo. Opo. Smile. Smile Smile ka na ah. Kanta na ikaw. Tingin. Tingin na Ryan ka na ah. Oh, kanta na ulit ikaw. Birthday to you po. Sinong birthday po? Ulan. Sinong birthday po? Aga-aga naman yan, Uan. Aga-aga naman yan. Ano? Andong kasi. Yan. Andong kuya. Yan. Ay, hindi pa kuya, hindi niya pa kinantahan si Isa. Pepan. Kuya, hindi pa binuksan ay kinantahan si Isa. Asus. Kanta daw ikaw, sabi Kuya Ian. Uan, kanta daw, sabi Kuya Ian. Kuya Ian, sabihin mo nga. Kanta akong an. Kanta daw, sabi Kuya Ian. Birthday to you. Sino may birthday? Isa. Sino pa? Ay, Kailangan Uan, laro saka dito dyan. Isa. Tayo ako muna. Alis iyan. Bye-bye na, bye-bye. Bye. Love you. Alis din dudun. Ha? Alis muna dudun. Sige.